merah bibir kamu, kau pun lirik aku seperti bawah lampu. Kau bisikan kamu, apa yang kau mau, dia atau aku, garam atau madu. Hold my hands, don't tell your friends. Cerita kemarin, ku ingat permanen, manismu kayak permen. I hope this never ends. Oh, can you be my queen, and I'll be the Spider-Man. Sakit dadaku, ku mulai merindu. Ku bayangkan jika kamu tidur di sampingku di malam yang sunyi.